Hello, everybody. Christina, are you there? Okay, welcome back, everybody. Thank you for joining again. And I think there were some more questions. Dalin, can you ask? សួស្តីបងប្រុសបងស្រីបងមានសំណួរទៀតអត់សម្រាប់សួរទៅកាន់ Mr. Philip Can we just have somebody saying hello so we know that someone is there? Hello. Hi, who's that? Hi, I'm Narita, the mother of Saret Puteri at grade 5. Hi, thanks for joining. How are you? I'm good, and you? I'm very good, thank you. Do you have a question for us? Yeah, actually, I have some question related to the exam. Currently, as we know that CIA has very good plan that you prepare ahead to allow students to do the online class. However, I have question related to the exam. What do you have in terms of the plan for the student? Okay, so we can actually do all of our assessments exactly the same as we would do on site. So we still have the 4 assessments per unit: the performance task, the essential questions, the habits of mind, and the knowledge and skills quiz. And they can all be submitted digitally to the teacher. They will be graded, they will be input into Schoolbase, and then the report cards will be generated exactly the same as if we were on site. I see. Okay, noted. Thank you. Dalin, did you get that? Would you like to translate that? Yeah. ចាបងស្រីគាត់មានសំណួររបស់បងស្រីគាត់បានសួរទៅកាន់ Mr. Philip ថាតើសាលាមានវិធានការយ៉ាងណាដែរសម្រាប់ការដាក់វិញ្ញាសាប្រឡងសម្រាប់ទៅកាន់កូនសិស្សក្នុងស្ថានភាពបែបនេះអញ្ចឹងចម្លើយរបស់ Mr. Philip គាត់ឆ្លើយថាសម្រាប់ការប្រឡងគឺយើងមានដូចនៅពេលដែលកូនសិស្សគាត់រៀននៅក្នុងសាលាដូចគ្នាគឺមាន4ជំហានគឺមាន habits of mind, essential question, quiz និង performance task ហើយសម្រាប់កូនសិស្សនៅពេលដែលគាត់ធ្វើហើយគឺគាត់ submit ឲ្យគ្រូតាមធម្មតាគ្រូក៏ស្រង់ពិន្ទុទៅតាមចម្លើយរបស់គាត់និងសមត្ថភាពរបស់គាត់ដែលបានធ្វើហើយក៏យើងក៏បានបញ្ចូលពិន្ទុទៅក្នុង report card ដូចធម្មតានៅធ្វើរៀងរាល់ឆ្នាំសម្រាប់កូនសិស្សដែរ Do we have any high school parents here this afternoon? Can you say hi if you are a parent for a high school kid? ចាសូមតើមានអាណាព្យាបាលដែលមានកូនមកពីថ្នាក់អគមវិទ្យាល័យដែរឬទេនៅក្នុង conference នេះសូមបងស្រីឬក៏បងប្រុសជួយនិយាយមកការមកពួកខ្ញុំតិចមក សួស្តីDarlene. ចាសួស្តីបង Hi Philip. Hi, how are you? I'm good. How about you? Very good, thank you. Philip, I have one question because yesterday I got a call from school about my kid Pet Money. Yep. And because you don't know when is the online class start.
Ah, And one more thing about the homework. yep. She didn't did homework for school. I just wonder when the class start for the online class and homework. How can I check it? Check in the Google Cloud or from where? Okay, so what grade level is your daughter, right? Kelas hai con. 7. Grade 7. Okay. So, Yes, 7. so actually, the timetable is exactly the same. So it's exactly The same. Yeah, exactly. She has the same lessons every day as she had on site. So we start online class like no more school, no more day at school. Absolutely right. Yes. And all of the activities are posted on the Google Classroom every day. Every day in the Google Club. Yes. So can I ask you a question? Yes. Are you signed up to Google Classroom? Yes. Sign out? No. Ah, so if you want, we can sign you up so you will get either daily or weekly updates, and that will tell you what activities and what assessments your daughter has to do. Okay. Would you like to do that? Yeah, please. Okay, so I'm going to get someone to contact you. So again, can you put your email address in the chat, and we will give you instructions of how to sign up for Google Classroom. So you will know exactly what activities that your daughter has to do. Okay, I put it now. Wonderful. In the chat for my email. Thank you, Philip. Thank you so much for your question. Dalin, do you want to give a brief translation of that? Yeah, yes. ចាបងត្រូវក៏មានសំណួរថាគាត់មិនបានដឹងអំពីការវិភាគរបស់កូនគាត់សម្រាប់ជួបជាមួយគ្រូតាមរយៈអនឡាញនិងគាត់មិនបានឃើញអំពីកិច្ចការរបស់កូនគាត់ដែលបានធ្វើជួបគ្រូអញ្ចឹងចម្លើយរបស់ Mr. Philip ក៏បានឆ្លើយថាសម្រាប់ការវិភាគដែលជួបគ្រូតាមមុខវិជ្ជាគឺដូចការវិភាគដែលគាត់រៀននៅក្នុងសាលាអញ្ចឹងគឺយកអត់បានផ្លាស់ប្ដូរទេអញ្ចឹងគាត់អាច check មើលតាមការវិភាគរបស់គាត់ដែលមានស្រាប់ហើយមួយវិញទៀតបើសិនជាគាត់ចង់ចូលទៅមើលសកម្មភាពឬក៏កិច្ចការរបស់កូនគាត់ដែលបានធ្វើប្រចាំថ្ងៃជួបគ្រូគឺខាងសាលានឹងចុះឈ្មោះគាត់ចូលទៅក្នុង Google Classroom អញ្ចឹងគាត់ជាអ្នកព្យាបាលគាត់អាចចូលមើលពីសកម្មភាពរបស់កូនគាត់បាន So Dalin, I can see the email. It's in the chat. I think it's Taive. So please, can you get that email and send it to the middle school academic team so they can send instructions on how to join Classroom, please? Okay. Yes, I will. Wonderful. Okay, I think we should move on and have a look at the parent survey. I have a question. Yep, please. About the quiz. My son have a quiz in ELA, and then he thinks that the quiz is really different from before. I didn't quite catch the last bit. Can you say that again, please? Like he had a quiz in ELA. Yep. And then he thinks that is very different from before and is a little bit difficult for him. Okay, so what grade level is this? Grade 6. Okay. I would have to look at the actual assessment. You said it's more difficult than before. Is that the that's what he said. Okay. Again, thank you for that. I need to look exactly at what that quiz is to see. It shouldn't be any different, but I think at this stage, we can be a bit flexible. So maybe we can give the students an opportunity to take it again if they feel they weren't prepared. How does that sound?
Okay, thank you. You're very welcome. Dalin? សម្រាប់សំណួរបងប្រុសក៏បានសួរថាកូនរបស់គាត់មានផលវិបាកក្នុងការធ្វើលំហាត់នៃភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹង Mr. Philip ក៏ឆ្លើយថាគាត់សូមចូលមើលទៅស្ថានភាពជាក់ស្ដែងផ្ទាល់សិនថាតើលំហាត់ផ្នែកភាសាអង់គ្លេសនោះវាមានផលលំបាកយ៉ាងណាហើយយើងនឹងផ្ដល់ឱកាសមួយទៀតសម្រាប់កូនសិស្សបើសិនជាគាត់មិនបានធ្វើបំពេញបានល្អយើងនឹងឲ្យគាត់ធ្វើភាសាទៀតសម្រាប់តែគាត់មិនបានត្រៀមខ្លួនទុកជាមុនសម្រាប់ការរៀនអនឡាញការធ្វើការអនឡាញ So Dalin, can you send me a hangout message to make me not forget to check ELA grade 6 quiz? Okay, I will. Wonderful. Okay, I'm going to share my screen again. ចា៎ Mr. Philip គាត់នឹងបង្ហាញពីកញ្ចក់កុំព្យូទ័ររបស់គាត់ជាមួយនឹងអ្នកទាំងអស់គ្នា Okay, so this time we're going to look at the parent survey. យើងនឹងចូលទៅកាន់ការបោះទុំមតិរបស់អាណាព្យាបាលសម្រាប់សាលា CIA first. So we had over 300 responses to the parent survey, which is fantastic. So thank you to all the parents that took the time to complete that. Dalin, you're muted again. You need to unmute yourself. Yeah, sorry. សម្រាប់ការធ្វើសម្រងមតិអាណាព្យាបាលសិស្សសម្រាប់ការរៀនអនឡាញនៅផ្ទះនេះគឺយើងមានចំនួនអាណាព្យាបាលដល់ទៅ 309 នាក់ក្នុងការឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់យើង Okay, so the first question was, how would you describe CIA's online learning service? ចាសំណួរទី1តើលោកអ្នកមានមតិយ៉ាងណាដែរសម្រាប់ការរៀនអនឡាញ So about 20% of the parents said it's highly satisfactory. សម្រាប់ចម្លើយរបស់អាណាព្យាបាលគឺមានប្រហែលជា 20% ដែលពួកគាត់មានការពេញចិត្តយ៉ាងខ្លាំងសម្រាប់ការរៀនអនឡាញនេះ And then you can see about... Sorry, Darling, for the, can you move out of the fan, Darling, because we can hear the wind of the fan, of the fan. Thank you, Christina. All right. Okay, around 60% that is said somewhat satisfactory. ចាសម្រាប់ចម្លើយដែលគាត់មានការពេញចិត្តគឺមានចំនួន Can you say the percentage again, Philip? That's around 60%. ចាមានសម្រាប់ការពេញចិត្តរបស់អាណាព្យាបាលគឺមាន 60% The next question was about our communication with parents. សម្រាប់សំណួរទី2គឺការទំនាក់ទំនងរវាងសាលាទៅកាន់អាណាព្យាបាល And again, we can see the total, about 80% of the parents say that it's either somewhat or highly satisfactory.
សម្រាប់ចម្លើយរបស់ពួកគាត់នៅសំណួរនេះគឺមានទៅដល់ជិត 80% ដែលពួកគាត់ពេញចិត្តនឹងការរៀនអនឡាញនេះ This question is about the information on the website. សម្រាប់សំណួរបន្ទាប់គឺអំពី website របស់សាលា About 90% of parents are happy with that. នៅក្នុងសំណួរនេះគឺមានទៅដល់ 80% ដែលអាណាព្យាបាលក៏មានការពេញចិត្តសម្រាប់ការផ្សព្វផ្សាយរបស់សាលា Next question is about the webinars that we've been doing. And actually, it's again about 90% of the parents found them helpful or very helpful. សំណួរបន្ទាប់នេះគឺសួរអំពីតើគាត់មានចំណាប់អារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរចំពោះការផ្សព្វផ្សាយរបស់សាលាតាមរយៈការធ្វើ webinar ដូចយើងអ្វីដែលយើងកំពុងធ្វើឥឡូវនេះគឺការពេញចិត្តរបស់គាត់មានរហូតដល់ទៅ 90% តែគាត់ពេញចិត្តនឹងការធ្វើ webinar នេះ Okay. Okay, next question. The availability to connect to teachers. So how easily can parents connect to teachers? សម្រាប់សំណួរបន្ទាប់មានការសួរថាតើលោកអ្នកអាចទំនាក់ទំនងទៅកាន់គ្រូបានដល់កម្រិតណា And in this case, it's about 60% think it's okay. So actually, almost 40% of parents think that we could do a better job with the ability for parents to connect to teachers. សម្រាប់សំណួរនេះគឺការឆ្លើយតបមកវិញរបស់អាណាព្យាបាលគឺចម្លើយដែលគាត់យល់ស្របគឺមានត្រឹមតែ 60% ប៉ុណ្ណោះសម្រាប់ 40% ទៀតគឺគាត់មានការបំពេញចិត្តសម្រាប់ការទំនាក់ទំនងរវាងគ្រូហើយនិងអាណាព្យាបាល So the next question is actually about the internet capabilities of our families here. So do the parents or the family, in fact, do they have full online learning capabilities, including devices, internet connection, webcam, speakers, etc.? សម្រាប់សំណួរនេះគឺសួរថាតើលោកអ្នកមានសម្ភារៈឬក៏ Wi-Fi អ៊ីនធឺណិតនៅផ្ទះគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការរៀនអនឡាញនៅផ្ទះដែរឬទេ So we actually have 57% of our families say that they have everything they need. សម្រាប់ចម្លើយនេះគឺការឆ្លើយរបស់អាណាព្យាបាលគឺមានតែ50% ជាងទេដែលគាត់មានសម្ភារៈគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងស្ថានភាពរាល់ថ្ងៃដែលពួកគាត់ត្រូវការសម្ភារៈសម្រាប់កូនរបស់គាត់ក្នុងការរៀនអនឡាញ So about 30% of our families say yes they do, but they're missing some things. សម្រាប់30% ទៀតគឺគាត់បានឆ្លើយថាគាត់មានប៉ុន្តែមានសម្ភារៈខ្លះគឺគាត់អត់មានគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់កូនគាត់រៀននៅផ្ទះទេ And then around about 10% said either they were missing a lot or they didn't have it. It's interesting, if they didn't have internet, I don't know how they could answer the survey. សម្រាប់20% ទៀត
គឺគាត់ឆ្លើយថាគាត់ស្ទើរតែមិនមានអ្វីទាំងអស់សម្រាប់ការរៀនអនឡាញនេះប៉ុន្តែចំណុចនេះវាគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងណាស់បើសិនជាគាត់គ្មានសម្ភារៈសម្រាប់រៀនអនឡាញទេតើគាត់អាចចូលឆ្លើយនឹងសំណួរនេះតាមរបៀបណាដែរ So I would actually like to know a little bit more, you know, how can the school help support you with internet? You know, whether that would be recommendation of an internet service provider or a webcam or, you know, the right device to use. So I want to know how we can, as a school, support you more. ចាសម្រាប់ចំណុចនេះដែរអ្វីដែលសាលាអាចជួយបានសាលាក៏អាចផ្ដល់ជាមតិយោបល់ទៅលើផ្នែកប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតដែលជួយផ្គត់ផ្គង់នេះជាអ្វីដែលពួកយើងអាចធ្វើបានបើសិនជាលោកអ្នកត្រូវការ Okay, so now we're going to go to some of the parent comments. Darlene, are you with us? Yes, I am. So these are the positive comments from parents. នេះគឺជាចម្លើយដែលយើងបានពីការឆ្លើយសំណួររបស់អាណាព្យាបាល So this 对吧？出生了嘛？好吧，挖进来，挖进来，挖。 Hold on, let me. 你直接离开好了呀。There we go. Okay. So this parent says yes, the teacher's trying their best. Darlene? ចាសម្រាប់ចម្លើយគឺអាណាព្យាបាលគាត់បាននិយាយថាគឺខាងគ្រូគាត់បានខិតខំប្រឹងប្រែងយ៉ាងខ្លាំងសម្រាប់ការជួយបង្រៀនកូនសិស្សតាមរយៈការរៀនអនឡាញនេះ Okay. Darlene, this is an interesting one. Essentially, the parents saying that the Google Classroom is good, and for the older children it's okay, but for grade 1, Class Dojo and Zoom, it's really not easy because the parent is working at the office full time. សម្រាប់មតិយោបល់របស់អាណាព្យាបាលមួយនេះក៏បានឆ្លើយថាសម្រាប់ Google Classroom និង Google Meet គឺវាល្អណាស់សម្រាប់កូនសិស្សរៀនអនឡាញប៉ុន្តែសម្រាប់ Class Dojo និង Zoom គឺវាមានផលវិបាកយ៉ាងខ្លាំងសម្រាប់ពួកគាត់ដោយសារតែអាណាព្យាបាលក៏មិនបាននៅតិតដល់ជាមួយនឹងកូនសិស្សពីព្រោះពួកគាត់ត្រូវទៅធ្វើការពេញមួយថ្ងៃដូច្នេះហើយពួកគាត់មិនអាចមានពេលគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការជួយ support កូនគាត់នៅផ្ទះបានទេ So we do understand that it is not as easy for the younger learners. ក្នុងចំណុចនេះដែរគឺយើងយល់យ៉ាងច្បាស់សម្រាប់កូនក្មេងដែលគាត់រៀននៅកម្រិតបឋមសិក្សាថាវាមានផលវិបាកយ៉ាងណា So I want to give a little bit of advice of how to make that easier. ខ្ញុំក៏សូមឲ្យជាមតិយោបល់ខ្លះៗសម្រាប់ការរៀនអនឡាញនេះដើម្បីឲ្យមានភាពងាយស្រួល So in kindergarten up to grade 2, the children are going to need some assistance from parents. So if there's a parent at home during the day, that's great. Or even if there's a nanny or carer that can help.
សម្រាប់កូនសិស្សពីថ្នាក់មត្តេយ្យដល់ថ្នាក់ទី2គឺពិតជាត្រូវការជំនួយពីអ្នកផ្ទះឬក៏អ្នកថែទាំដើម្បីជួយពួកគាត់ក្នុងការរៀនសម្រាប់ការអនឡាញជាមួយគ្រូនិងម៉ោងរៀនធ្វើ homework ផ្សេងៗ So we can train the parent or nanny in how to use Class Dojo to help with the child's learning. ចាពួកយើងក៏អាចបង្រៀនអាណាព្យាបាលនិងអ្នកមើលថែទាំក្មេងទាំងអស់ដើម្បីដឹងអំពីការប្រើប្រាស់ Class Dojo ដើម្បីឲ្យពួកគាត់ទៅជួយបង្រៀនក្មេងៗនៅផ្ទះ And even if they can't speak English, now more and more of our instructions are being translated by the teacher's assistants into the Khmer language. ចាទោះបីជាពួកគាត់មិនអាចប្រើប្រាស់ភាសាអង់គ្លេសបានក៏ដោយប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងនេះគឺពួកយើងមានគ្រូជំនួយការដែលពួកគាត់អាចបកប្រែជាភាសាខ្មែរសម្រាប់របៀបប្រើប្រាស់និងការចូលទៅកាន់ Class Dojo. And the other point I want to make is that the schedule is flexible. So for example, you know, if the parent is working during the day and only has time to spend in the evening or at weekends, that's perfectly fine because all the lessons are recorded, all the activities are on there. Just let the teacher know that, you know, the activities are going to be done later, the work is going to be submitted later, and that's absolutely fine. We don't have to stick to the strict schedule. ចាសម្រាប់ការធ្វើកិច្ចការរបស់កូនសិស្សគឺអាណាព្យាបាលទាំងអស់មិនចាំបាច់ធ្វើតាមការវិភាគរបស់គ្រូដាក់ឲ្យនោះទេបើសិនជាអាណាព្យាបាលគាត់មានពេលតែពេលល្ងាចចឹងគាត់ក៏អាចឲ្យកូនៗរបស់គាត់ធ្វើលំហាត់ឬក៏កិច្ចការនៅពេលល្ងាចហើយពួកគាត់អាចផ្ញើកិច្ចការរបស់កូនរបស់គាត់នៅពេលណាក៏បានដែរមិនចាំបាច់តែធ្វើតាមការវិភាគដែលគ្រូបានដាក់ឲ្យទេពីព្រោះគ្រប់មេរៀននិងកិច្ចការទាំងអស់គឺបានបង្ហោះនៅធ្វើជាវីដេអូបង្ហោះនៅក្នុង Class Dojo ស្រាប់អញ្ចឹងអាណាព្យាបាលទាំងអស់អាចចូលទៅកាន់ Class Dojo និងមើលទៅមេរៀនទាំងអស់ពួកគាត់អាចបង្ហាត់បង្រៀនកូនគាត់នៅពេលណាដែលពួកគាត់មានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់បង្រៀនកូនគាត់នៅផ្ទះ Okay, wow, we've only got 8 minutes left. The time goes so quickly. ចាពេលនេះគឺយើងជិតដល់ម៉ោងទៀតហើយយើងនៅសល់តែ8នាទីទៀតទេ So I just want to look at... Go on then, sorry. Yeah, that's okay. You can say. All right, so this parent said online studying might be hard and the assignments seem more than normal. សម្រាប់មតិយោបល់របស់បងណាព្យាបាលម្នាក់នេះក៏បាននិយាយថាការរៀនអនឡាញគឺមានផលវិបាកសម្រាប់កូនរបស់គាត់ជាងការរៀននៅក្នុងថ្នាក់រៀន And this parent suggests that we should reduce some of their online work. ហើយគាត់ក៏បានស្នើសុំឲ្យខាងសាលាកាត់បន្ថយកិច្ចការងារសម្រាប់កូនសិស្ស And this parent is absolutely correct, and we're definitely going to respond to that. Some of our teachers, we know, are perhaps giving too many assignments to our students. ចាសម្រាប់មតិយោបល់របស់អាណាព្យាបាលនេះពិតជាល្អណាស់យើងដឹងថាគ្រូរបស់យើងប្រហែលជាពួកគាត់ដាក់ការងារជាច្រើនសម្រាប់កូនសិស្សរបស់ពួកគាត់បានដាក់កិច្ចការងារជាច្រើនសម្រាប់កូនសិស្សរបស់គាត់ក្នុងការពួកគាត់ធ្វើ Okay, so yeah, the message to our teachers is to only give the assessments that are essential for the success in the unit. Philip, can you say again because I cannot catch your answer. Okay, so the message that we're giving to our teachers is that
they should only be giving the activities that are essential for success in the unit. Just only essential, right? Yeah, not too many assessments for the students. Okay. អញ្ចឹងវា staff លើគាត់ក៏បានផ្ញើសារទៅកាន់គ្រូទាំងអស់ផងដែរកុំឲ្យដាក់កិច្ចការងារឬក៏លំហាត់ច្រើនទៅដល់កូនសិស្សរបស់ពួកគាត់ So really, you know, I want to say that we are learning as we're going along, and we're also making changes as we go along. សម្រាប់រហូតមកដល់ពេលនេះក៏ពួកយើងក៏មានការកែប្រែនៅចំណុចខ្លះដែររហូតមកទល់ពេលនេះ So the teachers should only really be giving 1 or 2 activities per day per subject, so the students are not overwhelmed. ចាគ្រូលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គួរតែដាក់កិច្ចការឲ្យកូនសិស្សរបស់ពួកគាត់ធ្វើមួយឬក៏ពីរក្នុងមួយមុខវិជ្ជាបានហើយដើម្បីកុំឲ្យកូនសិស្សគាត់មានអារម្មណ៍ថាពួកគាត់មានកិច្ចការងារច្រើនក្នុងការធ្វើ Okay, we only have 5 more minutes, so I want to hear from some more parents, please. ចាពួកយើងនៅសល់តែ5នាទីទៀតទេដូច្នេះយើងចង់លើមតិយោបល់អំពីអាណាព្យាបាលទាំងអស់គ្នានៅក្នុង webinar នេះ So does any more parents have any questions or comments for us? ចាបងមានសំណួរឬក៏មតិយោបល់អីផ្សេងទេសម្រាប់សួរមកកាន់ Mr. Philip Tuesday, Bác Sĩ. Tuesday, Mr. Philip. Hi, how are you? Hi, I'm fine. How about you? I'm good, thank you. Thank you. ខ្ញុំចង់សួរថាកូនខ្ញុំរៀនថ្នាក់មត្តេយ្យហើយពេលអ្នកគ្រូខ្មែរគាត់ផ្ញើជាកិច្ចការមកខ្ញុំបើកអត់ចេញណាបងផ្ញើជាដូចជា Google មកខ្ញុំបើកអត់ចេញបើគាត់ផ្ញើជា link ខ្ញុំបើកចេញថ្នាក់អង់គ្លេសណាបងពេលអង់គ្លេសអត់មានបញ្ហាអង់គ្លេសអត់បញ្ហាប៉ុន្តែថ្នាក់ខ្មែរខ្ញុំបើកអា Google ហ្នឹងខ្ញុំបើកអត់ចេញបងចាបងចឹងអាចឲ្យខាងសាលាគាត់ផ្ញើអាណាដែលងាយដែលយើងអាចចូលមើលបានងាយណាបងចាបងចាដូចជាផ្ញើជា link ផ្ញើជាអីហើយមួយទៀត Zoom ពេលដែលខ្ញុំពេលពីមុនអ្នកគ្រូគាត់ផ្ញើ link មកយើងគ្រាន់តែចុចលើ link ហ្នឹងយើងអាចចូលមើលបានដល់ពេលមួយរយៈខតផ្ញើជា ID ដល់ពេលហើយយើងមើលវាមិនចាប់នាទីវាយើងចូលមកដល់ចូលអត់កើតបងចាតើគាត់ផ្ញើ link មកមួយសារទៀតបាទយើងអាចចូលមើលបានចាអូខេពីមុនចូលមើលបានដល់ពេលក្រោយមកខ្ញុំចូលមើលទៀតអត់បានដល់ពេលអញ្ចឹងវាដាច់នៅរៀនចា Philip ចាគុណច្រើនមកសម្រាប់ជំនួយចាគុណបងច្រើន Philip she asked about my curriculum that the Khmer teachers send the link by Google Drive that she can access because of her child is from kindergarten that the child doesn't have a Google Gmail account. That's why she suggests the teacher should make the worksheet in the easy way for her to access. And one more thing that she can go to Zoom conference because of the recently the teacher just gave the ID to the parents that cannot access to Zoom conference. Okay, I will definitely pass that information on to the Khmer elective. So all of the Google Docs can actually be accessed with any Gmail account. It doesn't have to be a CIA account as long as the teacher shares it with the parent. And yes, the Zoom needs to be the link and not the ID.
ចាបងស្រីសម្រាប់ចម្លើយយ៉ាង Mr. Philip ក៏បានឆ្លើយថាគាត់នឹងបញ្ជូនព័ត៌មាននេះទៅកាន់ថ្នាក់ដឹកនាំភាសាខ្មែរនៅសាលាអន្តរជាតិ CAA ហើយគាត់សូមឆ្លើយមួយទៀតគឺសម្រាប់Google ឯកសារដែលជា Google គឺបងអាចaccess ជាមួយនឹង Gmail ផ្សេងរបស់បងផ្ទាល់មិនមែនត្រឹមតែ Gmail របស់កូនសិស្សទេគឺ Gmail របស់បងផ្ទាល់ក៏បងអាចបើកវាចេញបានដែរមិនតែសំខាន់ទៅលើ Gmail របស់សាលាទេហើយមួយទៀតគាត់យល់ស្របជាមួយនឹងបងសម្រាប់ Zoom គឺខាងគ្រូទៅតែ Darlene, I'm gonna have to stop you. I'm gonna have to stop you because we're almost out of time. Okay. So thank you for everyone for joining, and we're going to do this every week. So I'm going to say thank you so much for your continued support, and we will see you at the time next week. ចាអរគុណសម្រាប់អស់លោកស្រីដែលបានចូលរួមក្នុងការ